Azul fell-awen. Azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan. Comme d'habitude, akka, kul tameddit, ad nesqerdec akkagi ciṭuḥ. Ciṭuḥ n temsal. Ad nqeṣṣer cwiya. Donc, azul akk d aḥmayan fell-awen. A wid i ɣ-iḥemmlen. Acu ad d-nini tura? Bɣiɣ ad ẓreɣ, yeɛni, ma yella yiwen di tmurt yufan iman-is akken i s-iɛǧeb lḥal. Ama yesɛa taḥanut, ama ur yesɛi ara. Ama yesɛa aɣyul, ama ur yesɛi ara. Ama yesɛa takeṛṛust, ama ur yesɛi ara. Est-ce que yella yiwen deg-wen d aqbayli yufa iman-is, neɣ yettɛic akken i s-yeɛǧeb lḥal? Par rapport ar wigi d-yettruḥun akka msakit déjà ḥerraga, ttɛicin ahat xir-nwen dinna, kenwi d ḥerraga. Kenwi di tmurt-nni d ḥerraga, mačči d wigi d-yettruḥun ḥerraga d ḥerraga. Wagi juste une réponse kan i yiwen yekkaten akka i ḥerraga-agi. Donc, lxaṭer-nwen, smeḥt-iyi. Axaṭer ugadeɣ ad yedden ccix, ay imerki Rebbi belli uẓameɣ, ay iwet ar lǧennet, ad afeɣ imir widak yesɛan ṭampu dagi. Ala, ala, ala. Donc, ouais, sur le terrain, nekkini, je suis pas sur le terrain. On te voit jamais sur le terrain. Mačči d ajewwar de football, nekkini. Atan tettwalim Yarichène. Tettwalim Belmaḍi, tettwalim, ah? Ah, tettwalim-ten akk, neɣ ala? Sur le terrain. Nekk, caxma sur le terrain, nekkini. Neɣ ur terwiḍ ara akka deg wali, wagi mačči d le terrain. Ah? Deux condamnations, deux mandats d'amener, mačči d le terrain wagi. Ttaǧǧaɣ ccɣel-iw bac ad k-ssakiɣ, mačči d le terrain wagi. Mačči d takerḍa i ttakreɣ. Je vais pas dans des manifs anda ad tiliḍ kečč dɣa yiwen am keččini. J'ai pas confiance en toi. Ur k-ttamneɣ ara. Keččini, kečč déjà ur k-ttamneɣ ara. Parce que déjà han tettxemmimeḍ akken nniḍen. Ur yi-d-tiniḍ a Dda Ḥmed, neḥwaǧ-ik. Ur tettruḥ ara à les manifs, kečč tebɣiḍ ad yi-tegreḍ ar daxel uxenfuc neɣ uqemmuc n llafɛa. Akka i tebɣiḍ? Yaxi, yaxi, yaxi. Maɛlic, nwala-ten wid yellan sur le terrain, kksen-asen afus. Nwala-ten d acu-ten, nwala-ten amek i d-nnulfan, nwala-ten amek leḥḥun, nwala-ten d acu, anda wwḍen. Ha-ten-ad wid yellan sur le terrain. Ha-ten-ad. D lḥecmat tameqqraḥant i tmurt taqbaylit. Urḍan n Remḍan. Urḍan n Remḍan, atah. Mačči nekk i t-id-yennan, atah. Berbère Télévision-nwen, iwwin tilawin-nwen, tesneḥcam ur tsetḥim, deux drapeaux algériens, la tenue kabyle, ha? Télévision Beɛbeɛ TV, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Wagi iketben akka urḍan n Remḍan. Les nuits de Ramadan, yebɣa ad ixdem uḍan n Remḍan, ixdem-as urḍan n Remḍan. D ṣṣeḥ, d ɛerḍ urḍan n Remḍan, ih. Ay yettraḥ, lɛar yettraḥ. Ha? D lɛib ameqqran fell-awen, d tacmat. Xaṭer wagi d-iketben banderole-agi, c'est un kabyle arabisé, neɣ c'est un arabe kabylisé. Ur yessin même pas taqbaylit. Hada. Mačči d tamɛemrit tagi, ẓriɣ d acu-tt. Tamɛemrit ur tezmireḍ ad d-tiniḍ urḍan n Remḍan, ad d-tiniḍ uḍan. Uḍan di Remḍan, mačči n Remḍan. Wamma urḍan n Remḍan, oui, iṣeḥḥa. Uḍan di Remḍan, iṣeḥḥa. Mais urḍan n Remḍan, iṣeḥḥa. Ṣafi, wagi yufa-tt-id swaswa kan. Hat. Hat. Urḍan n Remḍan. Mačči uḍan di Remḍan. Xaṭer wagi lukan yebɣa ad ixdem taqbaylit, xas yenna-d urḍan di Remḍan, as-nini ahat yeṭrumpi. Mais uḍan n Remḍan, ṣafi Remḍan-agi yettruḍu, c'est un monsieur, yettruḍu-d. Ɣef anwa d-yettruḍu? Yettruḍu-d ɣef tlawin tiqbayliyin. Ɣef la robe kabyle. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Annaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Drapeau algérien, urḍan n Remḍan. Awd-as ad tesker tura, ah. Urḍan n Remḍan. Awd-as ad tesker. Aha, insa-ɣ-id ma lhant tigi. Cebḥent tigi, ah. Télévision, Berbère Télévision, a sidi, ruḥen, wwin drapeau algérien i tlawin tiqbayliyin, i tlawin-agi, wigi yesraḥen i yemma-tsen, ruḥent ar wurḍan n Remḍan, i wigi yesraḥen i yemma-tsen. D acu-t wagi, ay atmaten? Urḍan di Remḍan, yerna deg Iɛeẓẓugen, atah. D lɛib ameqqraḥan. Ad tcemtem Iɛeẓẓugen kunwi. Kul ssmana acu ara d-tesnulfum. Yumayna d ccix ireggem deg Imceddalen. Ah, ad tt-id-nekmaṣi kan iḍelli kan, JSK kksen-awen-tt. Xaṭer ad nehder fell-as. Rnan-awen-id urḍan di Remḍan. Hḍert tura, aya, polémiquit. Ɣef wacu ad polémiquim? Urḍan di Remḍan. Ata. Ata, mačči nekk i t-id-yennan, ata. Walit-tt, walit-tt, ata. Atan yettwakteb, atan da. Urḍan di Remḍan. Ur ẓriɣ amek awen-d-mleɣ, ata. Atan urḍan di Remḍan. Wellah ma tettneḥcamem. Am wid iruḥen ad ferrǧen, ils n'ont pas remarqué ça, safi, wigi tura ur ruḥen ara ɣer wurḍan n Remḍan. Ruḥen ar tlawin-nni yettruḍun yellan dagi, ara ttruḍunt, iruḥen. D tilawin-nni kan fay fiksin. Ur fiksin ara akk acu iketben, acu, bla Rebbi ma ẓran rien du tout. Fiksin kan i tertur tlawin-nni, ffeɣ-iten leɛqel, llin iqemmac-nsen. Ḥurat lɛin. Incroyable. Incroyable, mais vrai. Ad nɛeddi ɣer yiwet teqsiṭ nniḍen. Avant le match, واحد 20 jours. Yekker ubunyu deg lbiru, ouais, bien sûr, yekker ubunyu deg lbiru, neẓra. Acu s-nina? Yenna-yas, vous faites appeler les supporters, c'est pas... Yenna-yas, bon, par rapport à le match-nni iɛeddan, les voyous ruḥen ar Ɛebdu, ruḥen ar Cab Ɛebdu, nnan-as ad tefkeḍ idrimen. Yettru-yasen, yenna-yas ulac idrimen. Avant le match, واحد 20 jours. Yekker ubunyu deg lbiru, ouais, bien sûr, yekker ubunyu deg lbiru, neẓra. Acu s-nina? Yenna-yas, vous faites appeler les supporters, c'est pas... Yenna-yas ayen ad d-ikecmen la recette, leḥqen JSK, awit-tt tebḍut-tt wway gar-awen. Tagi officiel. Nesla-yas, exactement. Exactement. Alors, le message-inu i Leqbayel, ad t-id-ɛawdeɣ, jusqu'à quand ara nekkat irgazen-nneɣ? Dans tous les domaines, anda ad d-ibin wergaz d aqbayli, d Leqbayel ay yezwiren ɣur-s ad t-rẓen. Ṣṣeḥ. I wacu d wanect-agi? Atan ass-agi kan, atan ass-agi kan ma tebɛed, ameddakel Ɛli. Ass-agi kan atan skren-as-d les problèmes i yiwen am Sifax Uday. Argaz. Init-iyi-d tura leɛnaya-nwen. La JSK-agi. Nekk ad wen-d-iniɣ, win ara iruḥen ad tt-iferrej d aṭeḥḥan. Win ara iruḥen ad ifk iṣurdiyen-is ɣef JSK d aṭeḥḥan, d abaṭar. Twalam anda ruḥen iṣurdiyen-nwen? Twalam anda ruḥen iṣurdiyen n tiki? Ad ruḥen i les voyous. C'est grave, c'est une honte. C'est une honte ad truḥeḍ ad tefkeḍ iṣurdiyen-ik i les voyous. Iṣurdiyen efk-iten i mmi-s n tfamilt. Efk-iten i l'étudiant, imeskin issufrin. Ur yesɛi ara même pas s wacu ara yeṭṭef afurgu. Ah, efk-iten i teqcict-nni ur as-d-ifliksi upulis, efk-asen ad d-fliksi meskint. Mačči les voyous mi ttaken medden iṣurdiyen, belli Leqbayel. C'est grave. Ccab Ɛebdu, Ccab Ɛebdu anda yessaweḍ. Ccab Ɛebdu, ara wen-iqqar ruḥet-d ar lestad, ad txellṣem itiki bac ad ifk iṣurdiyen i les voyous. Ma mačči nekk i d-yennan, akka aql-i ttɛawadeɣ kan. Qqaret a Ḥmed Aberkan, akka nekkini atan, atan, hatan, hatan, ur teslim ara, ad wen-d-ɛawdeɣ, hatan. Ruḥ, ruḥ a gma, ruḥ. Bon, par rapport à le match-nni iɛeddan, Les voyous ruḥen ar Ɛebdu, ruḥen ar Cab Ɛebdu, nnan-as ad ɣ-tefkeḍ idrimen. Yettru-yasen, yenna-yas ulac idrimen. Avant le match, waḥed 20 jours. Yekker ubunyu deg lbiru, ouais, bien sûr, yekker ubunyu deg lbiru, neẓra. Acu sen-yenna? Yenna-yas, vous faites appeler les supporters, s les pages-nni, yenna-yas ayen ad d-ikecmen la recette, lḥeqq n JSK, awit-tt tebḍut-tt wway gar-awen. Tagi officiel. Nesla-yas, exactement. Lɛib ameqqran lehdur-agi. Wa nessusem. Awet-as a Ḥmed ad tekker. Ad d-nernu yiwet lḥaǧa nniḍen, ahan teffeɣ-d d tajdiṭ. Slet-as-d mliḥ, ha? Slet-d, ha? Ad wen-qqareɣ kul ssmana acu ad d-innulfun, soit bac ad nettu arrac-nneɣ yellan di lḥebs, soit bac ad nettu timerɣiwt-nni ɣ-sserɣen, soit bac ad nettu belli nekkni d Iqbayliyen, mačči d Iɛerbuben. Xaẓer d acu d-innulfan diɣen. Je vais vous dire une chose. Maintenant, je vais vous dire quelque chose. Je vais vous dire une vérité, voilà. Je vais vous dire une vérité très importante. Matoub a été assassiné par des gens qui étaient venus de Tazmalt. Vraiment. Des gens qui se disent patriotes. Ruḥen si Tazmalt pour l'assassiner. Ah, bdini. Ruḥen si Tazmalt pour l'assassiner, u mazal-iten. Yella yiwen parmi les gens yakan, i yenɣan Matoub, ad wen-d-iniɣ même isem-is, même isem-is, qqaren-as Deɛbud. Netta ur yeẓri ara belli ils allaient faire un truc contre Matoub. Ur yeẓri ara, meskin, yedda yid-sen akken iruḥ. Après, imeddukal-is-nni walan belli il peut répéter les choses, nɣan-t. Je vous assure, enfin, sexsit, ad twalim, ad twalim, ad wen-d-inin ṣṣḥab Tazmalt, ad wen-d-inin, tura di Tazmalt, i deg Uqbu, qqaren belli Deɛbuz-agi nɣan-t, parce qu'il avait assisté à l'assassinat d'un homme. Ah, mais on ne savait pas, nous, ur d-qqaren ara, nous, parce que ẓran ara. Et moi, j'étais dans la commission d'enquête. Et j'ai utilisé le fait que j'étais dans la commission d'enquête pour poser des questions à des gens par rapport à l'assassinat de Matoub. Tfehmeḍ a Malika? Et ce que j'ai écrit dans le livre, l'assassinat de Matoub, yak, les noms qui ont été cités, ce n'est pas moi qui les avais cités, c'était Nourdine. Les noms, ça ne m'appartient pas. D'ailleurs, je vais vous dire une chose. Refaites sur, ça existe dans YouTube. Refaites l'entretien avec Nourdine, avec Kamal Tarwiḥt, Berber TV. Il avait dit ceci. Il a dit, Nourdine, meskin. Alors, il avait dit, tout ce que j'ai dit, les noms que j'ai cités sont vrais. Voilà. Alors, à un moment, yenna-yas i Kamal Tarwiḥt, yenna-yas, juste après, mais après qu'il ait dit ça, yenna-yas i Kamal Tarwiḥt, essayez de revoir la vidéo, twalim, avec Kamal Tarwiḥt. Yenna-yas, Kamal Tarwiḥt, yenna-yas que Malika porte plainte, et ma quand elle porte plainte, eh ben, nekkini, devant le juge, je dirai les véritables noms. Kamal Tarwiḥt, yenna-yas, yenna-t-id tura, dagi, sur le plateau. Qu'est-ce qu'il lui répond, Nourdine? Yenna-yas, non. Je les dirai devant le juge. Les gens n'ont pas compris une chose, mais quand il a dit ça, ça veut dire que les noms cités dans le livre étaient faux. Puisqu'il ne les dirait que devant le juge. Tura, ansa-d yiwet lḥaǧa, aytmaten. Wagi d-iheddren akkagi, yeɛni, nekkini ur t-ssineɣ ara, ur t-ssineɣ ara. J'aimerais bien, bon, icebba Rebbi d ayanniw, parce que tameslayt-is, soit d awasif, soit d ayanniw. Bɣiɣ ad nẓer, isem-is Ǧaɛfer Ben Mesbaḥ. Ǧaɛfer Ben Mesbaḥ deg At Yanni waqila ulac, izmer d awasif. Agi d-yenna akka, c'est très, très important. Très important. Mais est-ce que d ṣṣeḥ? Qu'a-t-on, d acu yettraǧun ugad yeskelfen les avocats yettnadin ccɣel-agi, ugad yeṭṭfen la famille n Lwennas Meɛtub, d acu ttraǧun les avocats pour ad t-id-awin, wagi ad t-id-awin à la justice? Amek alarmi d-yenna ccɣel-agi? D acu, anda akka d-yekka akk lehdur-agi? Donc, est-ce que yeqqar ẓriɣ? Yeẓra, yesla, neɣ nnan-as-id, neɣ ur ẓriɣ ara, ilaq akka ad truḥ. Ṭaf, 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 ad tefsiḍ ticeddi, teqqarem un nœud, un nœud. Neqqar-as iciddi. Iciddi, iciddi. Tayersi, tiyersi. Llan wid s-iqqaren tiyersi, tiyersi. Ad tefsiḍ yiwet, ad ternuḍ tayeḍ, ad ternuḍ tayeḍ, ad ternuḍ tayeḍ. Wagi ixdem-aɣ-id tiyersi, nessusem akk. Neqqim akken. Ilaq ad nẓer d acu-t wannect-agi. Est-ce que wagi diɣen taki tceggɛen-t-id pour nous détourner l'opinion, est-ce que pour détourner l'opinion publique ɣef wayen i ɣ-yuɣen, ɣef wayen i ɣ-iḍerrun, ɣef zzit ulac, ɣef ccrab ulac, ɣef uyefki ulac, ɣef lxedma ulac, ɣef iɣyal izellun, znuzun-t d aksum, wagi tura est-ce que yusa-d pour détourner l'opinion publique, est-ce que diɣ d ṣṣeḥ? Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara, ttnulfuyent kul ssmana d acu d-yettnulfu. C'est incroyable. Ma maɛlic, maɛlic ay atmaten, kullec, de toute façon, kullec ad yuɣal ad d-ibin. Kullec ad yuɣal ad d-ibin. Kullec ad yuɣal ad d-ibin. Ad ken-ǧǧeɣ s yiwet taɣect. Mennaɣ deg Rebbi akk les chanteurs kabyles. Parmi eux, Ayt Mangellat Lwennas. Qui m'a bercé nekkini d dduḥ-iw di temẓi-inu. Ad s-iniɣ ma ulac uɣilif uqbel ad temmteḍ, eǧǧ-aɣ-id meqqar yiwet taɣect i warraw-nneɣ. Akka xedmen les Rifains. Ad s-iniɣ ad ken-iḥrez Rebbi i warrac-agi, les Rifains-agi. Ad s-iniɣ i les chanteurs-agi i sen-ixedmen akka tuɣac am tigi i warrac, les Rifains, ad s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ma d les chanteurs-nneɣ nekkni, ttɛelliqet drapeau n Lezzayer. Ttɛelliqet drapeau n Lezzayer. Ajmaɛet iṣurdiyen. Akka, tawim iṣurdiyen truḥem. Maɛlic, on a l'habitude. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ar azekka.